The way I was so broken, there was a time I went for shopping and ndinxiba iilokhwe ezimfutshane because at a point khona omnye usisi waseBhayi wakhe wandixelela uba imilenze yam mihle. Yho, watsho kubani? Ndanxiba iilokhwe ezimfutshane ezingaka, nduveza le milenze. So I used to go to church dressed like that. And I remember umamfundisi would give me indwangu zogquma. Ngepride yam, ngoba sendinemoto ke, ndiqonda uba ha, uyandazi, I've got another outfit. I would leave the church, the pride in me, I would leave the church, ndihambe ndiye endlini, ndiyonxiba enye outfit just to show them ukuthi ndim lo, ndinxiba kanje mna, akho nto ungayenza, you will not dim my lights. You understand that this was me in church? Say that. So there is a way izinto are said that will make sense to certain people and not to certain people. So mna I believe ukuthi I'm that one person who wants to share my story, ubuze bam and the mistakes that I've made, so that omnye umuntu abone ukuthi bamoshe phi and how they can fix their lives. You understand? So in the book, I'm also telling about my relationship, from one relationship to another, the things that I encountered in relationships openly. Yes, it's not nice, but did Jesus not become naked so that we can be clothed? You understand? So somehow I believe that ubawo undenze for me to make these mistakes along the way, not that even to me, so that I can be able to share my story. Then abanye babone ukuthi, oh, okay, so I need to correct this. It's not right to Not live right, like yeah. this. We understand? Welcome to the Derby Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show even James knows. Otherwise, I'm on your camera. This thing as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Where have you been? Please subscribe. Presence of Shin Peters, join the membership. And also, thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. It helps the channel a lot. Thank you, thank you, thank you so much. Yeah, it's a new year, James. Yeah, sibuyile. Ngomtsha. New year, new what? New what? New testimonies. Yeah, but same God, same words. The source is still the same. Yeah, Hey, still the guys, hey, same. guys, the source is still the same. Still the It's the same. good one. Same road. Yeah, we're still doing it. Yeah. We never change anything. The No, source no, is no, still no. the same. Yeah. It's only God. Only Yeah. God. Yeah. So yeah, man. Itata lithini ixesha. Hayi. Uganda is not around, so you'll be like LikaThixo. Uganda. Oh, yini? Ixesha likaThixo. Oh, ixesha likaThixo. Itsho kahle akithi sisi. Awu, ngiyabulela mntakwethu, ngiyabulela mntakwethu. Please donate as well as like the episode and share the episode. Thank you so much to those who are donating. We really appreciate it. It helps a lot. It helps with the lawyers' fee. It helps with a lot of things. Families who need food, kids who need shoes. So it helps so much. If you want to advertise on our platform, also you can use the same number that is on the description. You can call us, say, Chris, I want to advertise my business. We can talk, is negotiable. You can say, hey, Chris, I have this amount and I want to put my business up on your podcast. Then we can do that. But yeah, I think, we're good. With my sister is on white, looks like angel. Amen. It's like, Chris, I'm scared. It's my first time, but I have this testimony I want to tell you. I'm like, my sister, feel free, man. Feel at home. Kutheni, kutheni, my sister. Kusekhaya apha. Kusekhaya apha, man, my Ewe. sister. Kutheni usaba, man. Sukusaba, sukusaba, mntakwethu. My sister, welcome to the show and thank you so much. Uma unga-introduce, uma ungazi-introduce nje emakhaya, usho ukuthi ubani, uphuma phi kuqala, then we get to your testimony. Amen. Molweni emakhaya, good morning, good Chris. Hey, Good my morning, sister. the crew. Ndiyabulela kakhulu to be here. Yeah. Igama lam, oh, ndinamagama amaninzi kodwa I like being called by uNokwenda. Ndiyalithanda elikaNokwenda igama, so I would like to introduce myself as uNokwenda. Ndibuya e-Eastern Cape ngokuzalwa, kuTsolo elalini yaseMcwangele. But ngokuhlala ngilapha eJoburg. Okay, my sister. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uThixo, ndingumama, ndingusisi. Yes. Wow, my sister. That is me. Yeah. In a nutshell. No, that's wonderful. I love it. Let's go straight to your testimony from the beginning. Just tell the viewer at home, take them from the beginning until we see where we end up. Maybe it's going to be, we're going to have part 2 or something, but I don't know. But just take us from the beginning of the testimony. Amen. Thank you so much. Kuqala ngingathanda ubulela for the platform and the opportunity to sit here My and sis. Share testimony yami. It is grace and I really appreciate you. I appreciate you and your crew for the work that you are doing. I mean, some of us, we've learned a lot from following people who are sitting on this hot chair. You are doing a great job. Thank you Thank you very so much, my sister. Secondly, I would also like to thank my husband who has allowed me to come here Wow, and siyabonga kakhulu. testify. Siyabonga kakhulu tata lapha ekhaya sisiyabulela tata. Amen. Blessing yakhe wangikhulula. Ngiyabulela My kakhulu sister. myeni wami. And also I would like to just thank God for the grace to stand here. Undenzele okuhle uThixo. I mean, so many opportunities for me to die, but I'm alive today ngenxa yegrace yakhe nenceba yakhe, imfesane ngesiXhosa netarhu likaThixo. Bendirongo, I did a lot of things, but today I can sit here and testify of his goodness, and for that I want to thank God. Amen, my sister. Hallelujah. So i-testimony yam mna, I remember what's her name, lo Asiphe Ntshinga wathi ndizomela aba bantu abaphana esihogweni abathi mabangaxhelelwa batsha kakhulu. So mna ke ndizomela people who don't necessarily have visions, but who are helped by God, abangakhange bathathe i-tour to heaven or tour to hell, but the Lord is doing a mighty and a great work in our lives. And also I think now there's a perception in the Christianity that we are just a bunch of people who are following set of rules. And I'm here to kind of correct that narrative that we are people who are genuinely following Jesus Christ. Yes, unfortunately, no house does not have rules. Every house has rules. True. So yes, there are rules, but it's a lifestyle. It's following Jesus Christ willingly, and there are benefits thereof. I mean, people just abanye, I believe ukuthi baninzi abantu sebe backslidile because they felt, "Ah, this is too much. I must not do this. I must not do this. I must not do that. I can't. This is too much." They've fallen back. But I'm just here now to encourage them, even those who feel like, "I don't have a testimony, I did not go to hell, but maybe I'm not important to God." No, I did not have a test. I did not visit hell. I don't want to go there. But kuyatshisa phana. The testimony of those that I've listened to, it's enough for me. Ndivile ndakholwa and I changed by God's grace. So ndivile, but I'm here to actually highlight the benefits of following Jesus Christ genuinely, uzidele, which is what the Bible tells us ukuthi you ought to die to self. It's not about you anymore who lives, but Christ in you. Hallelujah. So ndim ke lo ndizotestifya ke uThixo andenzele kona. Like you've heard, I don't know how much of teachings you hear of people relating to certain characters in the Bible. Athi umntu, "Mna ndicinga uba ndinguMoses," or "Mna I can relate to Luke, I can relate to John." Mna I want to believe that I can relate to a woman called the Samaritan woman, the one who had an encounter with Jesus and went and told everybody else about Jesus Christ. I believe that I can relate more to that woman. You know why? Because even when I was still in the world, uSathane used me a lot. Ndinomlomo, ndiyashera, ndiyisherist. And if I hear a good thing, something that can help, I go and tell people. And uSatan manipulated this gift of mine when I was in the world. For example, izinto zabo Triple M, OPP, ezanto zazithatha imali zabantu, those pyramid scheme. Wawukhona Abantu kuzo? Bebeziva ngam. I was the one who would say, "Hey, ziyakhipha ngoku," and I would lose money. And people would come and laugh at me, like not like ha ha ha, but they would make comments. For example, I'll tell you ukuthi, "Hey, kuno Triple M, ufaka imali ethile uzokwenza imali ethile," and then umuntu ave angangeni, right? But uvile ukuthi mina ndi interested, ndiyayenza lento. So xa beva ezindabeni ukuthi ucollapsile uTriple M, bandifonela, "Laa nto yakho icollapsile," and it sounded like a mockery at that time because wena you came from a good place of sharing ukuthi bangandiboni sendi-rich, bayazi uba ndenze ntoni, from a place of caring and loving, but that's how the enemy. I manipulated my gift, I believe. But ngoku why xa ndikuYesu Kristu ndingazubuya ndixelela abantu ngobuhle bukaThixo? So that's why I find myself here today, ukuthi nangale into uThixo andixelele, andenzele yona yokundixolela izono zam, andizoxelela abantu. I have influenced the person who has influenced me a lot ngumamam. Umamam, yes, ndamkela uYesu ndina 10 years. I'll just make a brief background about my journey with Jesus Christ. Ndamkela uYesu ndina 10 years, but I did not know ukuthi ndamkele ntoni. I mean, yho, kodwa laa nto yenzeka ngalaa mini, but Chris, I can still remember the day. I don't know the date because ndandimncinci na 10 years, but I remember the place exactly where I was, facing which direction, and the feeling that I felt that day. Emva koko I knew that my life has changed. I remember the next day my cousin said masibe wayibe ukutya, siyokha amanzi emthonjeni. So xa sifika phaa uveza oku kutya akubileyo, uthi masitye mntase. Ndithi hayi, mna ndamkela uYesu izolo, andinokwazi ukutya ukutya okubiweyo. I remember that conversation very well. And years later I forgot because there was no church yabazalwane in my village, so ndalibala. But later on umama wabuye esithi usindisiwe, wamkele uYesu. Waye umama wabuyela esikolweni, wafunda. Xa ebuya uyatsho uba heyi, ndibuye ndamkele uYesu, and njengomntu obefaniswa nomama ebusweni, kuthiwe uyafana nomama khe, uyafana nomama, so I wanted to imitate everything that my mother does. So ndaphinde ke ngoku ndayokwamkela uYesu because umama umamkele. So and from there I believe ukuthi yes, it was a good thing, but it was not genuine repentance and it was not coming from my heart. Bendilinganisa umama. Then life happened, bhuti wam. I messed up. I remember kwa-grade 9 khe ndahlaba umntu, and I regard myself as someone who goes by the rules. I go by the rules. Like if ungixelela into ethile ayenziwa, I try by all means. I'm not a rebel, someone othanda umosha nje, uthanda ukuthi xa kuthiwa yenza lena ndenze opposite. I'm someone who likes to go by the rules, but somehow I found myself messing up. I messed up. Njengoba ndisho uba kwakungu-standard 7 ndahlaba umntu. I'm not proud of that, but I'm just highlighting that you can really Where you mess coming up, where from, I come from, and also just to, as I'm also just narrating a bit of my background, I have a lot to say, but yeah, maybe there will be part two if abazalwane are interested, but I don't also want to take a lot of time. But anyway, so one of the story highlights that I would just want to highlight is recently my parents were here visiting me. Athi utata, "He, uyakhumbula the other day umncinci wena xa unikwa onodoli unxiba ibhlukhwe, you would say that zange ukhale uthi awumazi umama onxiba idrukhwe wena?" You could not even speak properly at that time. Athi, "Hayi, mna ndifuna udlala ngonodoli ndinxibe idrukhwe, azange ndabona umama onxiba idrukhwe." My father tells me the story ngenye imini engekho umama. Ngenye imini ndibaselwa ngumama, athi, "He, uyakhumbula utata wakho waphiwa onodoli abaninzi, and wena xa ufuna udlala ngonodoli wawuye ucela unxiba ilokhwe?" Ewa. So meaning that deep inside of me, and also maybe the culture yakudala, it did not permit for women to put on pants, njengoba ngoku seyingathi i-normal, and xa sitshintsha ingathi we are following set of rules and we are called ukuthi senze legalism. So that story, for me it was very powerful ukuthi, oh wow. At that age, yeah. At that age. And secondly, indaba ye-consecration, which I will just speak to a bit as well. Umakhulu wam, ndinomakhulu ona-96 years old. Yeah, 96, and she's still fresh, she can talk, awungekho umdriblishe, akanamani liqhawukelo, usazi sonke amagama wethu. She is perfectly fine, uhamba ngentonga nje, she can do without. So because there's something I want to highlight, that's why I'm mentioning my grandmother. Umakhulu usibalisele istory recently ukuthi utatomkhulu wakhe, utatomkhulu kamakhulu, khona ngixelele uba bekungo-19 bani, umakhulu wami ka-1930 28, yes. So xa esithetha ngutatomkhulu wakhe ebenangaphi ngomphunyaka utatomkhulu, you can do the maths. So usibalisele uba utatomkhulu wakhe wayebizwa ngoba ngumshumayeli, and kwatata umshumayeli the whole village knew ukuthi. Akwenziwa tywala. At that time my great grandfather could stand and say apha kwamakuZulu ukusilwa tywala. Imagine how powerful that story is, but Chris, it's powerful because ngoku mna nje kule journey yokuseparate for Jesus Christ, ngoku ndiyakwazi ubona uba hayi man, this is not new in my family. They were my great grandfather was doing was doing it, and it gives me confidence ukuthi I can stand this. Probably it's his prayers that have made me ukuthi ndikwazi umela inyaniso ngoku noba ndindodwa in the family for now, you understand? So by that I want to highlight the power of telling stories, of not hiding the truth, because remember now the things that I'm confessing, that I'm about to confess and will continue to confess, are the things that my children will hear, but afanelanga zifihlwe. Usathana uyenza abantu bafihle izinto to their detriment. By that ufihla into, for example, if I came here, but Chris, ndathi ndiyi-prostitute, can someone obuye evillagini yam, elalini yam, azothi, "Ye, uyamazi ukuthetha naye bayi-prostitute"? They won't even do that because I disclosed it first. Wena yourself. Yes, but ngoku ndingahlala apha nabantwana bayi-4, right? Okay, yes, nabantwana bayi-4. So if ndingafika apha mhlawumbi nditrende for whatever reason, uzothi omnye, "Ye, uyamazi nabantwana abayi-4 lowo." If bengayithethanga loo nto leyo, angayenza ibe ngathi igossip, siscandal, but xa ithethwa ndim ayina-weight, you understand, kulo ogossiphayo. So which is very powerful in the manner in which we can carry our lives and not deny ipast yethu, siyi-accept, but allow Jesus to change us to be the people that he wants us to be without being in denial of where we've been. I don't know if I'm making sense. Yeah, my sister. Anyway, so I just want to just share that the gospel of Jesus Christ is good news. It's not a set of rules like how people make it to sound. It's good news. It's good news to someone who ongenamali, for example. Modesty. You don't need a lot of money to take care of yourself. You understand? But thina sivuma ukuqhathwa ngabantu who are enjoying life. Bona banemali, basiqhathe bathi no, this thing, because bona they can afford those things. Thina singenayo or abantu abangenamali babalandele abantu who have money. I don't know if I'm making sense. Yeah, my sister. We understand? And so that's why I'm saying that the gospel of Jesus Christ is good news. That's why we should not keep quiet. The saints, I'm encouraging the saints, go tell people about Jesus Christ because uYesu impendulo yezwe lonakeleyo. Oh, but Christ, ndiyakuthanda ukucula but andikwazi. But I don't, there are two things that I do. I don't tell a story, I don't make a point without telling a story, and I don't tell a story without making a point. And sometimes ndiyaqhushuka ndicule, but yeah, but kunengoma ethi Yesu uyimpendulo yezwe elonakele, yezwe elonakele, yezwe elonakele. Amen. Hey, my sister, I've been singing. Uyacula. Which is what they are jealous. They don't want to take me. Ah, my sister, ngangithathi kancane yabo. Amen. And I just want to also just highlight abazali abaninzi bahlutshwa ngabantwana, but Chris. Abantwana are unruly, abamameli. UYesu impendulo yako konke oko. The issue of honor ithathwa for granted right now. Abantwana bethu abamameli. But if abantwana bethu bebengamamela, if thina besingeza kuYesu Kristu sifundise abantwana bethu indlela zikaThixo, ebezoyisolva yonke le problem. IBhayibhile ithi, but Christian, sibeka uyihlo nonyoko ukuze iintsuku zakho zande emhlabeni. Just that ikhe yaphinde yatshintsha, ayikatshintshi. So the reason why I want to believe it contributes a lot to the high death rate that we are seeing right now. Abantwana kuthi, oh nkosi yami, ku-social media you will. Come out depressed seeing all the posts zabantwana abashonileyo. Bazalwane, nathi we have a role to play. Bazali, we have a role to play, because if abantwana bethu besibafundise honor, nathi honoring our own parents, basibona abantwana bethu nathi sithanda abazali bethu, singagosiphi ngoomama nootata bethu, sibathatha seriously, nabantwana bethu they will do the same thing. And what will happen? Imihla yabo izokwanda ezweni. Back to the story of my grandmother. If uyambuza umakhulu wami ngokuba kutheni makhulu una-96 years old, uzaxelela ukuthi it's the issue of honor. Ethetha ngomakhulu, umama wakhe umakhulu, you see ukuthi uyamhlonipha lo muntu athetha ngaye. Akasekho umama wakhe, kudala wasweleka, but uthetha ngomntu omhloniphayo. Ndiyibona kumama wam indlela amhlonipha ngayo umama wakhe. Mna, do you think ndizawukwazi ungamhloniphi wam umama? Because ndiyambona modeling it in front of me, ndiyamhlonipha umama. Then abantwana bam bayandibona ndihlonipha umama. Are they going to astray from that? Banabo bazohlonipha. So let's do the basic, bazalwane, before sicomplain ukuthi hey, kwenzeka lento elizweni, kwenzeka lento elizweni. Thina, what is our contribution? Because if ngoku ndijongene nezikhondo zamehlo nomama wam, umntana wam is looking, uzokwenza the same thing to me, and he may die or she may die young because of i-dishonor, because ithe iBhayibhile xa uhlonipha uyihlo nonyoko uzokwanda imihla yakho emhlabeni. So xa usophula lo mthetho, what are you expecting? There is a social group that I follow on social media. There was a time they opened to say abantu mabathethe into ezibuhlungu ezabehlelayo anonymously. A lot of ladies, they spoke of i-rape, that a lot of them have been raped. Ndalala ndi-depressed ngaloo mini because they shared painful, painful stories of i-rape, osisi. And myself, almost two times I was almost raped by a mechanic and a brother from church, but it did not happen. But how can But someone today, like someone from church trying to rape you? Yes. It was a right church? It was icawe yabazalwane. And this person had actually confessed to me before that they were HIV positive, and now they almost raped me. Like what happened, my sister? So we became brothers, like Danduba would be comfortable, bhuti wam, we visit each other. Sometimes he would come to my place with someone else. Nansahlala eThokoza at that time. He would come with another brother. Then one day wafike yedwa. And it did not alarm me because it was like hayi, bedlula ngendlela. Then ndikhona, oh ukhona, because nandisebenza ama-shift at that time. Ukhona, ndikhona nam. Siwancokola. The next thing umuntu is acting funny. I'm like, "Ayibo, you can't." And It's touchy. Is touchy, and uyayazi umculo elokishini ke ulapha phezulu, uzokhala uviwe ngubani. That day I fought my way out of that situation. Ndalwa, and lo bhuti bekasisigantsotso. Oh, by the way, ikhona incwadi yami endiyibhalile ina 36 pictures, chapters. One of the chapters, I'm telling the story. Sa ndimbiza ubhuti Sigantsonso because wayefit ebuff, but ndasurvive ke, bhuti wam. It did not happen. But ipoint ebendizama uyithetha ke about mentioning this story se-rape is the topic that is trending ngoku zabantwana abanxibe iuniform ezinde esikolweni, and abazali bathi, "Yho, ndenze ntoni for what would my child have done for me to ukuthi ndimpanishe ngomnxibisa isiketi eside?" Yet sino sisi abaninzi abareyipiweyo, abanye who survived i-rape, but sifuna abantwana bethu bagqebheze. You understand ukuthi i-problem yethu sometimes ayingobantwana, sithi thina abantu badala, because if we have survived such things, why would you encourage umntana wakho ukuthi ahambeze? It's not safe for umntana. Yes, we can call men out to say, yes, you must be responsible, protect our sisters. But thina, what are we doing? We need to take responsibility not by covering our bodies. It is important to cover your body to protect the other person. You understand? But thina, if abantwana bethu sibafundise uhamba, kutsho thina, akakathi umntana uba mna ndifuna andifuni isigqebhezana, kutsho umzali wakhe. You understand? So which is quite sad. And I want us to as people, as much as it's quick for us to point fingers ukuthi abantu benzele benzele, we take stock of our lives first. I'll make an example also with the same group where they opened for people to say things. One of the things that osisi abaninzi bathethayo bathi, They babambise oobhuti abanintsi amabhatyi, where most men are fathering children that they think they are theirs, but they are not. Awusisi abanintsi confessed this. But when we see i-gender-based violence, sicomplainela oobhuti, but thina we're not taking stock of our lives. Xa ndisithi igospel kaJesus Christ is the gospel of good news, I'm speaking to such women as well, ukuthi uYesu uyakwazi ukuphilisa, asolve even those complex situations, we understand, because baphila nezi secrets, but they can come to Jesus and be forgiven and live free lives, and uBawo will provide for those children, you understand? Another social issue that we are facing as South Africans, kuthiwa hayi, i-foreigners have come and taken izinto zethu, ngabo abayenza amabhizinesi. Yeyi, thina even nangoku in the issue of schools, ukuthi abantwana bama-foreigners baplacewe kuqala more before South African children, you understand? But bazalwane, Jesus Christ is the solution. You know why? If a foreigner who's here illegally gets the gospel, they get to hear about Jesus and they repent, they will do right. Abanye bazobuyela back, abanye bazohlala apha benze izinto right. Why are we rejecting the gospel of holiness? Because it's the gospel ethembisa i-benefits, not just here, in the next life as well. It will solve this problem. I-drug dealer enganikela ubomi bayo kuYesu Kristu ngoku, how many children will be saved from drugs? But thina sibusy talking ill of the gospel when it is the solution to the problems ezidla thina. Kubuhlungu apha kuthi, but we continue to reject Jesus, you understand? Because omnye uzobona ipassport yam ndayithenga, I can't do this. Let me go back home, do things right, come back and do a legitimate business in South Africa, or go back and live my life. The Holy Spirit uzothetha naye, I'm convicted to do the things right. And what happens? The nation of South Africa or any other nation where someone is there illegally and they are doing something wrong, because I understand the podcast is not only for South Africans, but they will do right by society. They will do right by themselves and by the society they live in. You understand, bhuti wam? So we have a gospel that can solve most problems. So we are not just a set of rules. So we should embrace that. We should embrace that. Like I said, that I wrote a book that has 36 pages. I'm talking because abanye abantu angekhe beve kusathethwa nge-rules. Bazova xa into ibekwa ngohlobo oluthile. I'll make an example, bhuti wam. When I learned how to drive, I used a lot of lessons without understanding ukuthi ukuthini udrive, until one day I was like, "Hayi man, ngewusowatsho mos uba one ngosuka. If you had said that, I would have done that." I would have ngekudala ndikwazi uqhuba uba utshilo uba kusuka ngo-1. Why did you not say that? So there is a way izinto are said that will make sense to certain people and not to certain people. So mna I believe ukuthi I'm that one person who wants to share my story, ubuze bam and the mistakes that I've made, so that omnye umuntu abone ukuthi bamoshe phi and how they can fix their lives. You understand? So in the book, I'm also telling about my relationship from one relationship to another, the things that I encountered in relationships openly. Yes, it's not nice, but did Jesus not become naked so that we can be clothed? You understand? So somehow I believe that uBawo undenze for me to make these mistakes along the way, not that even to me, so that I can be able to share my story. Then abanye babone ukuthi, oh, okay, so I need to correct this. It's not right to not live right, like this. We understand? Because now xa sezindibuyela izinto emtshatweni ngoku because of izinto ebendizenzile, now I could go back and say, "You know what, ezinye izinto I deserved them because I opened myself." I mean, uhlalisane ungatshatanga, not once, not twice. We understand? And uphaya ecaweni ushumayela, ungusister fire. So I talk about all of that openly, and my children have read my book as well. Ndinjalo because I have to model ukuthi urepenta kanjani, how do you tell the truth so that Jesus Christ can heal you. And today I stand because ndixolelwe izono and ndonwabile. I mean, at 16 years I had umntana, my first child. I was 16 years old. Ndineminyama, I was ashamed of my body. I was ashamed of my body, njengoba ndixeba ndakhe ndahlaba umntu. So I was the least in the room. I was ashamed. I was someone obengena confidence, but i-gospel of Jesus Christ is good news to me because ndine-confidence ngoku, ndingafakanga makeup, you understand? Ndine-confidence. So umntu onjengam, bangaphi abantu okay, bangaphi abantu abacinga uba bahle apha emhlabeni? Bambalwa kunabantu abacinga uba babi, right? Nje just So but if uza kuYesu, uba ne-security, soyazi ukuthi ndifana noYesu, ndiyathandwa, i-confidence yakho ibuya apho. Then from there you can be everything that God created you to be, we understand? Uba ne-confidence to live the life that was predestined for you by Jesus Christ. So now ukulinganisa abantu bona abangama-yellow bone, nawe uqabe iruji nentontoni, ufuna ufana nabo, don't do that. Be comfortable with yourself and trust that uba ufake enough things and you have a role to play in this life. You have a role to play unjengobunjalo and you are beautiful. I also just want to share also how social media says things to us that sound right, but they are actually scripturally incorrect. For example, kuthiwa hayi, black tax. Have you not heard on the social media kuthethwa nge-black tax? But you should be honoring your parents, you should be doing things for your parents. But now when they are saying don't do this, it is to your detriment, because now if you don't honor your parents, if umzali wakho ethi enkosi, most parents ba-reasonable. I understand they are toxic parents and all, but it's not for you to judge. Do right wena, and when they bless you, blessings will come. But social media is influencing us not to like our parents, and also social media is also influencing us nge-selfish life. Kuthiwa self-care, yonke into ingawe, uzigade i-mental ntontoni yakho, what. But i-gospel ithetha nge-selflessness. Jesus was selfless. That's why he came to die for us, because he could have just sat in heaven and enjoyed himself, but he came so that sizuzeke nathi. So ukuba selfless, bazalwane, is mandatory for a child of God. Ukuba selfish akukho right, because even nathi sharing what we know, I mean, all the people like abo Brother Enigma and all the people who have shared, if they sat with that knowledge, where would we be, some of us? We understand? We were sizuzekile because of their confession, because of their selflessness, ukuthi bathukwe kwi-social media, because bathukiwe abantwana babantu, most of them, osisikhalipha bonke, most of them bathukiwe. But sizuzekile, some of us, and we are living a life that we never knew existed, because the peace endinayo ngoku, imalini peace? But noba imalini peace? Oh, it's priceless. It's priceless. It's priceless i-peace. But ngoku ndiphila i-life ye-peace, akho nto zindihluphayo. I mean, if I have, I have. If I don't have, I don't have, like Apostle Paul. And it's a beautiful, beautiful life engena-pressure, bazalwane, ayina-pressure apho uqonda uba yo, if usisi bam, my friends are coming in my house, it must look this way. No, I have sisters in Christ that endizifumeneyo by walking in this holiness journey, and they love me. IBhayibhile ithi xa ulahle izinto for his sake, he will give you even more. Now I have friends, people, in fact sisters and brothers abandithanda nyani, apho I don't have to watch my back. These are the benefits, bazalwane, of just coming to Jesus and surrendering your life. You don't have to watch your back. I mean, even the issue of our birthdays and all, we don't celebrate those anymore, but there is no pressure ukuthi now ingcono ekabantu bani birthday ibingcono kuneyam. You don't have that. You understand? So it is a free life that people should embrace, bazalwane. It is a free life that we should all embrace. And abantu ngoku sibhizi siyaxhwithana, kukhona labasonta lapho kwi-podcast yakho, abantu umfundisi onguJames lo prophet onguganda. Yeah, siphethe konke. Abasonti emasontweni basonta la. I want to also encourage those people who must go meet. The Bible says don't neglect the habit of meeting. It's good to learn from each other, but still go to church, because there's corporate anointing. There's things that the Lord will do when we are fellowshipping with abanye abazalwane. Uzoba nendawo nawe to help and serve, because uzoseva phi xa ungasevi enkonzweni? You understand? So I just want to encourage abazalwane also to serve. Also, I just want to share something that came strongly in my heart as well. Why do you think people, I just want to ask you a question, why do you think people abekho comfortable to share age yabo? Because I know ezinye indawo uyathi umuntu, noba yi-anonymous ntontoni, athi ndingusisi, ndina-47 years, but mostly people don't really are comfortable to share their years. Why do you think is I that? just think it's private. They think it's private. Why? It's mostly ladies. I don't know why. Yeah. You don't know, but you are aware of that, Yeah, right? I'm aware for ladies. Because even when you meet a girl, when you ask the age, like, how you don't ask. Yeah, That's but it's rude too. But bazalwane, growing old is good. We need to embrace it because ndenza umzekelo, if ndifuna ukuzenza mncinci, right? If ndifuna uzenza mncinci, what am I communicating indirectly? Am I not asking to die earlier, younger? What am I trying to communicate? Think about it. If andifuna ukhula, andifuna uba mdala, so ndithini kahle kahle? What am I communicating? So we need to embrace ukukhula. It's good to grow. It is good to grow because you get to see your children progress and you can teach them these things. Look at the story I told about my grandmother. Ukuthi andixelela ngotata umshumayeli. You understand? If umakhulu wayesweleke kudala, was I going to hear the story? No. Because of Ebezofa growth. naso. That's why Jews are very powerful. It's because they keep istory sabo is told, ufundiswa kakuhle as a Jewish child ukuthi apha kwifamily kwenzeka ntoni. Thina, we don't have that in our society. We should be telling stories. That is why of the things that I stand for, to tell my story so that others can tell their stories as well. So I made myself to be I open myself in my book to tell everything I've ever done nezimbi. I mean, unike i-boyfriend imoto yakho, uthenga uthando ngemoto, all of those things, I mentioned them in my book. Ngoba unika umuntu imoto. Oh, omnye ngize ngimbiza umncuvi in my book because they was just taking and taking this boyfriend. Caba wambona ndini yayisentsha imoto yami, oko ndahamba ndayojola ngayo ubhuti wami, and nalona bekungumzalwane. He was a brother in Christ, he was a brother in church. I yonke loo nto le ndiyibhale verbatim encwadini yam ukuthi abantu babone ukuthi this is the life I used to No, live. I think you must come back on party. What time, James, is it? Oh, okay. Yeah, it's still good. Time. Can you just brief us with you? Le ncwadi? Yeah. No, about like your past, like really My past. before you become a born again. Christian, yeah. Oh, but you did it even when you were born again. Yes, that's the thing. Uyabona bhuti wam, that's the difference now between i-gospel of holiness and the gospel ye-born again. Tell us like things that you used to do when you were in that gospel. Like right now you are a perfect person, Asi. But can you tell us the imperfect person? The imperfect person. Oh, bhuti wam, I remember the way I was so broken. There was a time I went for shopping and ndinxiba iilokhwe ezimfutshane because at a point khona omnye usisi waseBhayi wakhe wandixelela uba imilenze yam mihle. Yho, watsho kubani? Ndanxiba iilokhwe ezimfutshane ezingaka nduveza le milenze. So I used to go to church dressed like that. And I remember umamfundisi would give me indwangu zogquma. Ngepride yam, ngoba sendinemoto ke, ndiqonda uba ha, uyandazi, I've got another outfit. I would leave the church, the pride in me. I would leave the church, ndihambe ndiye endlini ndiyonxiba enye outfit just to show them ukuthi ndim lo. Ndinxiba kanje mna, akho nto ungayenza. You will not dim my lights. You understand that this was me in church. Nditshintsha ama-hairstyle. Oh, I remember there was a time I did a white one. But I was screaming for help. Because if, like, I still find it difficult to articulate the past and the brokenness. I mean, bhuti wam, okay, maybe mandiyiqale apha xa usithi mandixelele ngepast. At 16 years old, mna, I was in an arranged marriage. That's how I got my first son. Ndatshatiswa ekhaya ndina 16 years, ndisenza imatric. And by the Waphela lo nyaka ndikhulelwe, ndizoba nomntana. By the time I went to university, besendinomntana. I left umntana am eNanda, abeleka on a Friday. Monday ndandisendleleni yeBhayi esikolweni, ndimshiye na 3 days. So then i-relationship yami notata wam yangabikho right because of that. We understand ukuthi abanye abantwana, they are living their lives. Mna e-16 sendine-burden yoba ngumama, kuthiwa ndingumakoti, I must behave in a certain way. So yawophula ke ngoku. I think one of the things ezandiphula kho, ndaphuka apho. Then from there ke, bhuti wam, ndeza apha eJoburg xa ndigqiba esikolweni, i-course ye-3 years ndathatha i-5 years. If you are struggling out there, you just continue, you will pass. Xa ndifika apha eJoburg ke ngoku, kulapho ke ngoku I lived like, I would want to use the word, I'm sorry, my husband, like a harlot, you understand? Not intentionally. Yeah, my sister. Not intentionally. I found myself from one relationship to another, being used. Like I said, ukuthi xa ndithenga imoto, this guy just, I don't think he even liked me. I was not even his type, but I had a car, so he used that. Wandibiza gorgeous, ndathatheka, wandiyuza nemoto yam, ndahlala naye. And ndiyakhonza lonke elo xesha, like I said ukuthi bendisecaweni. Ndiyakhonza, and from there I met another one. I give them names ke in my book so that people can relate, because I'm trying to make sure ukuthi istory senze sense to someone who's listening. Then from there ndaphinde ndavana nomnye, yena ndimbiza uSifiso. Naye I found myself sithi staying. Andiyazi le nto ibindenza ndihlalisane ndingatshatanga, I don't know, but I was crying for help. So ecaweni andingafili guilty. I did all of these things, ndiloko ndikhonza ecaweni abazalwane. I did all of those things. Then it got to a point where I was now desperate ke ngoku. I was lonely now. Ndiyabona ukuthi kudala ndiyuzwa, I'm broken, noba ndinxibe isigqebhezana kuyafana. Then I went to Christian dating sites. Khona i-Christian dating site? Yes, I googled, I promise you. James, uyayisheka. Batsho njalo, Christian dating sites. Oh. Yes. Then nalapho ndafumana abanye, nabo bathi ngamaKristu, nalapho ndamosha. Bhuti wam, kulaa point bendiyithetha yokuba Joyina ntambama, selinde nje ukuqeda la, hambojoyina le site umntabuka ungayazi. Bhuti wam, like the point ebendikhe ndayenza ekuqaleni ethi enye ipoint, indlela oyenza ngayo yenza sense to a certain person. For example, if ukhona umuntu wayendixelela uba umzimba wami itempile kaYehova, I would not have done that. I would not have done that. I would have carried my body with as precious as it should be. You understand? From one relationship, uhlalisa and doing all of these things. Do you know, bhuti wam, when I met my husband, oh, there was also abortions. Hayi bo. You understand? So when I met my husband, I remember, but I've always been the one who tells, hey, mna ndiyathetha ke. Like, I don't hide. Because I remember even my husband, before we got married, namxelela ukuthi, hey, mna ndikhe ndakhupha isisu. Wathula wathi, that wengekabi ngumyeni wam ngelo xesha, kandazi uba ndambiza ndathini. Ndathi ndithe ndikhuphe isisu. Wathula umntana abantu, wathi, no, ndivile. And that moment is still, but when now, after all of that, xa senditshatile ke ngoku, you remember all the things that you did. It's not nice. That's why I'm here to talk, so that people can avoid such things. It can look like a fashion now, niyadyuthana nonke uye eklabhini to do things, but when it catches up with you, it's not nice, because now later in marriage andisafumani mntana ke ngoku. I'm going back now to say maybe laa abortion endayenza, uya understand? Because sendixakiwe ngokuba ndizothini. But ke for me, thank God I had told my husband. Imagine ke ngoku xa ebezofumanisa loo nto seyitshatile, because at least utshate ke, sendiyiconfessile ke leyo, but still it doesn't spare you from the consequences zokuva ze-guilt, the guilt, ukurealize ngoku ukuthi. Umntu, but Ganda and but Chris, akafi. That's what we are learning now, ukuthi ukuziphatha kahle is good, because now imagine having, I'll use the word, I'm sorry, foolish woman, a foolish man having a child with a foolish man. The child that you will have asoze aphele. Is either uzophila whichever way, noba usezulwini, hell or wherever, but like it's an eternal bond. So why don't you keep yourself so that you can do things right? You understand? Because right now I have umntana, thank God I confessed that I killed, who's somewhere, I don't know. Today I continue to say I have 4 children, but I actually have 5 children, or maybe even more. Oh, I don't know, because of all the contraceptives that we use. But ke, now I stand as a murderer. You understand? It was not supposed to be. It was not supposed to be. If someone had told me that my body is the temple, I'm not blaming anybody. I'm taking full responsibility. But I'm that person now who's telling a young girl to say, your body is the temple of God. Take care of it. You have no business sleeping with someone that you are not married to. It may sound like it's a fashion now, everybody's doing it. But when it catches up on you, I remember, xa sengitshatile, I used to feel guilty being with my husband, remembering all the things that I've done. It was not a nice feeling. It's not a nice feeling. And when I look at my friends who did things right, because I actually do have friends who did the things right, who never dated and got married undefiled. And if you look at their lives, they have less issues than me. The issues that I had to overcome because of all the things that I did. You understand, Abutam? So it is important for us to tell the truth. I understand abanye, they can come after, like they mock, they ridicule the gospel of holiness, but it's actually safeguarding us from a lot of problems. Imagine the pain, the rejection that I have to feel, I felt, and the ukungabi na confidence, bhuti, because all of these things, they strip you of your confidence yakho. Because uvele uzibone ukuthi andiyonto yanto. But then again, the good news in the gospel of Jesus Christ, because now, having been that girl owayena 16 years, watshatiswa emncinci, ndenza all of those things, I can stand now and testify and encourage people. I can even write about it. And I also want to encourage people, write your story, even if you are also publish for yourself, you will realize nduxelele bhuti, i-patterns. I realized even strengths, like izinto that you are good at. Because I realized ukuthi, hey, xa sendidumele i-relationship mna bengekho nzima to pack and leave. I was like, oh, it's a strength that I can use. You understand? Then I would see ukuthi, oh, how foolish was I? And then you can mourn your foolishness for some time, but you get healed. Because right now, even if someone reads my book and shares on social media, I'm not ashamed because ndikhalile ndaba sad over it. I'm done. And I want to share something also. Zimbini iincwadi endizibhale. Ndaqala ndabhala A1 from when I was born until when I finished university, yaphela apho. Then ndaqala enye from varsity until now. And can I tell you, people who read my first book, most of them, ladies, confessed the abortion because someone said it first. Because someone said it first. So that's why I can come here and say it first, so that you can realize ubuze bakho and confess and repent and come to Jesus. That's why I say it first. It's for you to say it. Because I'm not being, I remember the other time the other sister said, oh, no, I could open up about my dirty past to you because I won't judge. Ndingamjaja njani umntu but Chris mna? Ndinje, uYesu endichole ndinje. Ndingamjaja njani umntu? I can't. I cannot judge the next person. So write your story. Xelela abantwana bakho izinto, even the battles that you have, so that they can overcome them. There's a sad story of being in a false church as well. Uyabona lezi zamanzi nentontoni, ndibuya khona for 10 years as well. I tell that story also in my book properly. I think it has 3 chapters from when it started, how it went, and until I came out. I was just telling. Nalapho bendizigqoka isicebe, but ke apho ke hayi bekuyenye level. So bekuyenye i-level of i-ignorance. Nalapho I take responsibility because akuna false prophet eyeza in my house yazothi ya ndaya ku-false prophet because bendiyile nto ndiyo. I was ignorant. I did not want to hear the word of God, and mina namahepisi wami bendicinga uba I am all of that. And where did I end up? More destruction. I think you must just come for part two and like tell us a story as it is in your book. Like you can come with your book and read your book. And read my book. Yeah, I think like that will be like perfect. So people will really learn what you went through and stuff. Right now I get it, but it's highlight. It's highlights. Yes. But I want you to on part two, maybe if you can just come and just tell us as you I think because now I imagine there's a lot of thing in that book. Yes, 36 chapters of nothing but the truth. Nothing but the truth. Yes. So how do they get the book if one want to buy the book? I'll leave my number. Oh, okay. Yes, I do have a website, but it's not actually okay. I'll give you my details. Okay. On part two, we'll call it Nothing But the Truth. Yes. You come, you tell us exactly that book. I think even at home, they will see now more reason why they have to get this book. So when you come, just come and read us that book, and we'll hear how good it is. Amen. I'll do that. Yeah. What time is it? And where's the book? Fikile, so angizokwenza like one question ukuthi uphume kanjani umshado wokuqala? I'm not sure if you already mentioned it. That's why I'm saying it must come to part two and unpack it like Andiwuvanga kodwa umbuzo bethe. Yeah, guy Mike. Uphume kanjani Kobe. umshado wokuqala? Kulo mshado wokuqala. Yo, You see? Ganda. See, Andibethanda gcwala izitep. Yo. Yeah, we're missing out. You see, we're missing out. So just come. Bandibetha ndagcwala iKapa ngenight ebusuku. So just go and read your book well and come back and tell us your book. Okay, I'll do that. Yeah. I'll do that. Okay, you Thank can so just much. For now give those who would like to, who are like, "Hey, sifuna siyayifuna Chris manje. Sicela usiphe amanamba la bangayithola khona incwadi yakho." Okay, they could contact me on 067 715 0347. 067 715 0347. 0347, yes. Okay. I will also just confirm it with you, just to make sure that you also Yeah, get it. Please, yeah, just please confirm. Send it on WhatsApp so James will just put it on the screen. Yes, I'll do that. So let's save this for part two. Yes. James, you got a thumbnail now. Nothing But the Nothing Truth. But the Truth. Yes. Yeah. So yeah, just come back. I think next weekend we do the part two. Okay, no, I'll do that. Yeah. Thank you so much. No, thank you so much, my sister. I'll see you on part two. If you really want part two, just say part two, part two. James, are we out or what? We are. Thank you, my